Не знаю, природу люблю, а знаний у меня особо нету. No üks suht kehva, suht kehva. Ei ole, peaks veel õppima. Võib-olla keskmiseks. Võiks parem olla. No, eks ei ole kõik unarusse jäänud. No, eks ma... No, midagi võib-olla tean ka, aga no, võiks ikka rohkem teada. Põlevkivi, paekivi. Полезный ископаемый. Песок, глина. Сланец, самый дорогой. Я на нем 10 лет тут отработал, на карьере айду. А нефть? Я сверлил, турбосте. Так, еще камень на Сарыма такой, какой для зданий хороший. Доломит, да? Пулевкиви, турбосте, паекиви. No ma tean, et Eestis leidub fosforiiti ka, aga seda praegu ei kaevandata, et varem maardus kaevandati. Meil ongi see must muld. No slants раньше было много, конечно. Сейчас я не в курсе, сколько... Mitte eriti. Enne vaene kui rikas. No, смотря с чем сравнивать. Наверное, все-таки скорее... Богатая. Эстония? Ну, не очень средняя, но есть. И это очень гордимся. Марвен, это ei ole väga rikas. Ühtest meil on, aga siiski väga väike. И что есть богатство? Салака. Ну, väga rikas ei ole. Noh, nagu laulusalmgi ütleb, et hõbedat ja kulda meil siin ei leidu. Ja noh, uraani võib-olla kuskil sügaval leidub, aga väga vähe. Naftat meil ka noh, eriti ei ole nii tootmiseks kõlblikus koguses. Ja, noh, maagaasi meil ju natuke võib olla, kunagi oli seal Pranglis või Keri saarel isegi. Tuletorn töötas maagaasi peal, aga no, see on ka väga väike varu. See, ma arvan, see suhteline mõiste. Et kuidas seda kasutada, et rikkus ei pea alati tulenema sellest, et sa seda saad raske raha eest maha müüa, vaid just see, et kui oskuslikult sa suudad seda kasutada. Ma arvan, et rikkus tuleb sealt. Ja, tere hommikust! Rõõm näha, et esimesed read on sellised hõredad ja kõik hoiavad ennast eilse õhtusöögi järel tagumistesse ridadesse. Et võib julgelt lähemale ka tulla, aga sest esinejad kindlasti ka tunnevad ennast sellisel kombel kuidagi nagu toetatumatena ja saate ka juttudes teisel kombel või moel osa. Aga võib-olla see ei ole ka kõige tähtsam, peasid tunneks ennast hästi seal, kus te juba praegu ka olete. No ütleme, see kokkuvõtte ju tänavalt, ma arvan, haagib väga kenasti sellega, mis me siin eile rääkisime, selle tunnetusega mulle väga meeldis. See proua, kes arvas, et meil ikka midagi ei ole ja nii see ju väga sageli on ka, et see kõik inimeste keskel käibki arvamiste ja laste aia selgeks õpitud laulude pinnal ja põhjal ja väga palju seda sügavamat analüüsiks vajaliku andmestiku ei ole ka. Aga oleme ausad, ega see samasugune seis ei ole mitte ainult siis eks ju selle tarbimise seisukoha pealt, vaid nii nagu eilegi sai nenditud, siis on meil kõigil, noh, meil teil, eelkõige selle valdkonna kontekstis järele mõelda ja õppida siis seda, kuidas temaatikaga Eestis tegeleda, kui öelda sellise väga neutraalse või ametniku sõnapruugiga. Ja mul on väga hea meel, et me täna räägime väga mitmest kogemusest naabrite juures siin ümbruses, eelkõige Soomes ja Rootsis ja see võiks anda sellise arusaamise ka lähituleviku suhtes Eestis, mida ja kuidas asju korraldada. Selge on muidugi, et ühiskonnad on erinevad ja ka puhast lahendust ilmselt ei ole võimalik siit leida, küll aga siis kogemusi.